Oke, pertama-tama guys, kita tuh scan barcode dulu seperti ini nih. Dan kalian tuh dapat ininya guys nih. Dapat buku servis tuh tinggal kalian scan aja barcode-nya. Kalau enggak kalian tinggal ke Play Store. Nah, seperti ini. Nah, ini berhubung aku udah install, tinggal tak buka aja. Nah, seperti ini. Ini izinkan. Warning, kita tunggu. Oke guys, di sini kita login saya menggunakan Google aja guys. Ini mohon maaf tak skip. Nah, ini guys seperti ini. Nah, ini kita udah login, tinggal nunggu. Jadi saya loginnya menggunakan Google.